Maradona, de legende van Mestreech. Ich bön bang det ich neet väöl mie kin vertèlle. Ich kin neet mie väöl oet, hè? Ich mót mien pien laote spraeke. Jao, ich mót mien pien laote spraeke. Mer ouch det is problematisch. Want miene rök is ouch nao de klote. Volges mich voetbals se wie se praots. Jao, erbarmelijk. Erbarmelijk. Geis se nog e pötsje voetballe noe nog? Nae, det geit neet mie. Miene rök is nao de klote. Ich höb waal nog eine bal mitgenómme. Wach effe, hè. Effe hoeg hawwe. Ich gaon effe hoeg hawwe veur uch. De bal, hè, bedoel ich, hè? De bal, hè, bedoel ich. Hoeger, hoeger, Maradona, hoeger. Jao. Jao, hoeg hawwe. Höbs se de bal hoeg gehawwe? Ich höb de bal toch hoeg gehawwe, doe. Det is toch geweldig waat se kins? Det kinne neet väöl lui, hè? Nae, det kinne neet väöl lui. Det is talent. Det is talent.